Kenya Mheshimiwa William Ruto na bwego musubatu mutangani bwense Rachel Ruto niko litkoria lero baikirana hase ensemo ya Baku Azerbaijan hase umurai bwense William Ruto hanyorete okwariganirwa kuwikirana ase omwega o World Urban Forum herinde bunenchire moyogo chia kwenekya nachi gwikirane kuru nkwana yaye una ense ya Kenya yabere egatie chinse chiri chagendereria samagendro au yoboga chibwe chinyomba chiri korire ense bose affordable housing murai bwense nigo aumerana no murai bwense yo ya Azerbaijan hase bakwanire egati echi sector au chiri ense ya Kenya hirariye kubwaterana nense yo murai bwense nigo bona sebari yo na bwo waziri otendeta mangana yechinse chisiko na bwo waziri monene Musalia Mudavadi hasaringete kwenekya chinkwana negati ya baribande bechinse au barache gwikirana ase omo ye goyo ochakari tukuriare